Bonzour, bann kamarad internet. Zordi, samdi gramatin, mo ena trwa invite ki nou apel bann or-lalwa de Larepiblik de Moris. Or-lalwa kifer? Parski Leta morisien inn desid pourswiv zot. Trwa sitwayin ordiner. Rachna Singh-Agos, Farid A. Romani e Assaji Romani, ki pou rakont nou, partaz avek zot, zot lexperyans, zot veki, kan bann zot finn arete. Li pas enn ti sezour an prizon, se pou koz ar nou ki manier Abouf ete. Pou prepar zot, bann sitwayin, kan pou ariv zot. Ki bizin fer, ki pa bizin fer, ki bann demars. Nou pou koz osi lor, bann derizion, lor kritik politisien. Parski zot siseptib, nespa, dan zafer la. Sansib. Donk, fake news, ki ete fake news, pa fake news, koz manti, etsetera, etsetera. Si nou kamarad Rajen fini lor plato, pou esey rezwenn nou, e pou esey ver 11h15 apepre. Donk, koumanse. Farid, Farid. Bonjour tout le monde. Ki ena, il y a deux jours, il y a lekip dan Vanou, ok, ok. Pou vinn atak Wonder Woman. Laparol a Wonder Woman. Bonjour tous les amis. Aujourd'hui, moi, c'est Farid Wali. Donc, mon Facebook, c'est Farid Wali. Zordi, mo la pou explik zot pourkwa le prosesis de mon arrest ki fer, e se pa depi sa, sa a koumanse par Credit Motor Park, an fevriye 2016. Donk, voilà, mo avek disparu san lir mo drwa fondamantal, nek vinn ek enn fos krwar kont mwa, pa mwa, me mwa dir dimoun enn mafia. Sa, se an 2016. Sa, se an 2016. Mo bien presize ke se an 2016. Donk, mwa dir, mo enn mafia, si dimoun aret mwa, parski mo fer an plis lor Facebook. Donk, je dis la même chose que c'est une vidéo que pendant l'élection de 2018, que elle est une opportuniste. Donk, mo lopinion la. E voilà, voilà, 6 heures du matin, ki enn polisie debak laport, mo dir, mwa, je sais pas, mwa, drug dealer, mafia, pa ni drwa, mo fek leve, mo met mo sapat pou ale, nou vinn aret mwa. Donk, pa ni drwa, mo pa konpran kifer, ki mo fer de si grav. Mwa, se enn atak. Donk, mo trouv sa aberan, mo pa konpran. Eski nou dan enn eta diktatorial? Mo pa konpran ditou. Bon, sa, se Bon, dimoun, pa, ki apel enn eta de drwa, ki apel normalman enn repiblik, enn pei lib, nou sipoze et enn pei lib. Normalman, kan lapolis aret dan tou pei ki lib, lapolis les ou lir kifer li aret. Sa, se premie soz. E Li donn nou papie la, papie la, pa kote sa, pa kote sa, paski li fer arete, fer arete, fer arete. Premie soz, premie soz, sa zot pa le, sa zot pa le. Zot lir li, zot lir li, e zot ekrir, zot ekrir. Parfwa, parfwa, pa tou dimoun, pa tou dimoun, sertenn er, sertenn er. Dan le kad de sistematikman, il faut avoir enn pous ekrir le nom, non, sertenn fwa, dan le kad de dernie la, yer, sa sete enn vre, enn vre, enn vre. Donk, mintnan, la soz se ki, normalman, li aran, deziem, selon le drwa, me mo lir boukou, lir boukou desi. Zot bizin citizens' rights, le drwa konstitisionel ki ou ena, ki ou, me tou dimoun, tou dimoun, se le drwa imin, savedir, ou ena drwa, ou ena drwa enn avoka. Ou ena drwa, sa ki dir, donk, ena sa, lapolis, li aret ou. Li bizin dir ou sa. E otre soz, se ki li bizin enn minimum, one phone call. Exact, exact. Setadir, ou paran, ou enn avoka, enn avoka. E si ou pa kapav permet ou enn avoka, Leta, enn Eta de drwa, antouka, li bizin donn ou enn avoka dofis. Sa, zame zot dir ou sa. Donk, nou avoka ki kapav defann nou. Petet a ki moman resi apel avoka, par exanp? Zot pa les li rant dan so lakaz, telefonn so portab, depi dan so lakaz. Donk, li blok to portab depi lakaz. Kan to ariv kazern, to portab ek bann polisie. Ek bann polisie, vwala. Ok. E bann, to kapav telefonn enn avoka? Zot dir, vi ki sezi ou whatever, mo oubliye le mo presi. Sele. Ouais, vwala, sele. Zot fer mwa servi telefonn de CCI limem. Ok. Vwala. Donk, ariv mwa kiksoz la, kisannla pou kontakte? Se bien apre ki zot dir, be, who is the next party? Parski mo pa ti mem kone ki SNJ, bann la osi, pou apel li yer. Non, sete zedi. Mo pa ti kone. Donk, depi 6 er di matin, zot vinn kot twa. Vwala. E apre, kouma sa pase lazourne, hein? Donk, lazourne. Petet osi pou ki nou bann kamarad internet kone kouma sa pase. Kouma sa pase. Kan pa ariv tou. Hopefully, mo bizin dir ou ke a la CCID, bann la pa'nn agres mwa ou bles mwa. Se zis se mwa dan mo lakaz ki bann la inn agresif. Right? Ou trouve ki mo lame dan mo bandaz, ziska ler li fer mal. Donk, mo pa anvi dir enn zafer kont ki sa pou afekte mwa apre. Epi, kan lezavoka inn vini, nou diskite kouma pou go ahead. E avoka inn dir mwa, mo ena de swa. Swa mo gard mo silans, swa mo defann mwa. Me vi ki mo pena nanye pou mo kasiet, kifer mo bizin gard mo silans? Mo ena drwa dir, wi, mo'nn ekrir sa, vwala. Parski mo'nn fini kone lor warant ki'nn ekrir. Dakor. Ok. Vwala. Me a ki moman zot dir kisannla ki'nn poz enn plint kont twa, par exanp? Donk, kan mo'nn lir le merkredi, zot telefonn mwa, zot dir mwa ki ena enn plint Facebook. Ok, zot pa'nn dir mwa lor kisannla. Donk, mo dir, li very vast. Facebook post is very vast. It can be a post, a meme, a video, press articles, anything. Zot pa'nn dir lekel, et cetera. Zot pa'nn dir. Ok. Fale mo lir mo warant a 6 er edmi di matin. Ok. La, mo'nn fini konpran. Donk, mo pa'nn per, parski mo kone lor ki zafer. Si mo ti fer enn fake profile, enn fake news, enn zafer difamator, la mo ti pou inkie. Mo revinn lor la. Rachna, ki nou apel zordi Catwoman. Donk, Catwoman, explik nou to lavantir, sete pandan konfinnman, si mo pa tronpe, o mwa davril. Vwala. Ok, to ti partaz enn meme, enn joke sur le Premie Minis, e ki ti pe fer zisteman enn super konferans avek bann lider internasional. Exact. Donk, rakont nou to lexperyans. Bon, Mwa, kouma sa inn koumanse, mo'nn gagn sa ver le 6 er lavey. Mo'nn trouv sa siper komik, mo'nn trap mo vant, mo'nn riye, mo pa pou badine lor la, mo'nn trap mo vant, mo'nn riye pandan 1 er tan. It was so funny, mo'nn avoy sa tou dimoun, mo'nn met sa lor mo paz. A okenn moman, mo'nn trouve ki li enn fake news, parski kisannla ki pou al krwar ke tou le lider di mond, le gran lider di mond, pou bizin lavi de enn personn an spesifik pou zot kapav zer zot kriz saniter. E dayer, ziska prezan, zot pa pe kapav zer lakriz otan bien ki bann lezot pei. Donk, obviously, sete enn joke. E mo ena enn de dimoun depi lavey ki dir mwa, to kone, sa, bannla kapav vinn, bannla kapav annoy twa, annoy twa, akoz lor sa bann, ena enn rektifikasion ou enn amannman ki zot inn fer dan ICTA. Mo dir, me what's wrong with that? Ki mo'nn dir de mal ladan? Li enn satir, li enn joke, mo pa trouve kifer mo bizin delete mo post. Anmemtan, lematin, enn personn ki ase pros di gouvernman, mo pa pou mansionn bann non, parski, wi, li pa, akoz mo ena enn case an kour, mo pa le koz sub judice. Alor, li inn avoy mwa enn bann mesaz pou dir mwa ki mo post pa korek, mo'nn pik enn kriz, mo dir li, be, ekout, si mo ti fer le louanz de sa dimoun la, mo bann post ti pou korek. Si mo ti pou sant gramatin tanto to nou lerwa, to mem lerwa, et cetera, lerla mo bann post ti pou korek. Me lefe ki mo pe fer bann joke lor li, alor mo bann post pa korek. Me la mem, mo'nn fini koumans santi that, ok, prepar twa. Alor, mo telefonn Rajen, mo bon kamarad, mo dir li, "Is there anything wrong with the post?" Li dir mwa, "There's nothing wrong. There's no offense. Obviously, it is a joke, so you're fine." E mo ti pe travay, mo trouv enn dizenn de personn inn rant dan mo lakour, mo bann lisien pe fer zot lorkes kouma dabitid, zot pa kapav trouv personn rantre zot. Ler mo vans mo rido, mo dir, "Ah, that's it. Ok." Mo desann, mo ale, mo mama inn ouver laport. Mo pou tenir a presiz enn pwin. Nou rant an lockdown le 18 mars. Dakor? Ant le 18 mars ek mo zour ki bannla inn vinn aret mwa mo lakaz, mo pa'nn sorti deor ditou. Ke se swa enn sipermarse, ti ariv enn moman kot pa ti ena zwayon pomdeter. Pa grav, inn kwi san zwayon pomdeter, pa grav, nou handle. Parski kelke zour avan ki nou rant dan lockdown, mo'nn gagn laprezans despri al aste tou seki mo bizin pou omwin 2 mwa. Mo ti fini fer mo bann shopping, mo ti fini aste mo bann toutou zot manze, mo sak so manze. Donk, mo'nn res konfine pandan sa, bizin dir preske 1 mwa la. Mo pa'nn sorti ditou. Pomdeter la fini vinn sa, sa, non? Pomdeter inn zerme tou, pou mem plante la, kapav gagn inpe rapor. Me ou kapav enn inspekter lapolis, ou kapav enn CI, ou kapav enn SSU, ou kapav anything. Si mo mama inn dir ou pa rant dan mo lakaz ek ou soulie, ou pa rantre. Me voilà. Alor, zot bizin res deor. Se sa, mo vinn lot pwin. Kan to dan mo lakaz la, you're still in my yard, not, bon, pa lor semin. Li pa public property. Li pa public property. Ouais. Non, me si ena enn warrant, dan se ka. Ale, yes. Mo vinn lor la, mo vinn lor la. Ale, kontinie. Ale. Alor, li dir mo mama, be nou ena warrant. Mo mama dir, pena problem, atann touzour, ki linn fer. Bel-fam pa pe konpran ki pe deroule li, parski li pa mem kone ki mo'nn mete. Mo dir li, atann enn ti moman, me mo ti an pijama, parski an lockdown, gramatin pijama, aswar rant dan pijama. Sete Mo pa enn period kot, voilà, ou pa pe sorti. Ebien, eski mo kapav nek pas enn lot linz lor mwa? And then, ti ena enn demwazel, li vinn avek mwa, mo'nn change. Mo'nn gagn letan telefonn mo kopin, li ti kone mo bizin enn avoka, et cetera. Dir ki mo kapav fer, ek mwa, mo premie traka, se mo sak, parski li pa viv, li pa res tousel, zame. Me mo'nn gagn letan fer zis sa. Sa, si ti ena lezot dimoun ti pou vinn ek mwa, mo pa krwar zot ti pou les mwa fer mo phone call. Me tifi la ti ase accommodating. Donk, mo dir, "Can I just have one phone call?" Dir mwa non. Mo dir li, "Please, just one." Mo tras-trase, mo resi fer sa call la. Mo pran mo laptop, mo pran mo telefonn. E kan mo desann, lerla mo realize ki ti ena 12 dimoun. Trwa loto, mo fer 50 kilo, 1 met 70, trwa loto, 12 dimoun pou vinn sers enn bout dimoun kouma mwa. Mo pa kone ki, mem afer. Mem afer. Mo pa kone ki kalite teroris mo ete. Exactement. Me an tou ka, bann mari or lalwa mem. Ba, ale, ok, kontigne, parski apre, si mo pa tronpe, twa, to'nn al ferme enn zour, twa. Ale, mo vinn lor la. Roule, resi ariv kazern, met mwa dan SSU pandan 2 zertan, preske 2 zertan, preske 3 zertan, bizin dir. Mo ena asize, bann, ti ena enn CI, ki mintnan mo krwar li'nn transfere osi, sa lekip la inn disbanded. Zot inn demann mwa ki mo'nn fer, mo'nn dir wi, mo'nn share enn joke lor set personn. E li dir mwa, ok, ou pe koopere, me nou pe get enn kout kouma cybercrime, ki cybercrime so bann prosedir, ou pe koopere, me bannla pa pe koopere. Ok. Apre 3 zertan, kan mo'nn al dan cybercrime, li dir mwa, mamzel, nou pa pou pran lanket ar ou, demin nou pou pran lanket ar ou, ou kapav gagn enn avoka, me lord inn vini depi lao pou bizin met ou dan detention center, bye. Ok. Ou gagn drwa telefonn enn next of kin. Telefonn mo mama, mo resi pas le mesaz ki, bon, pe fer ferm mwa. Mo pena nanye avek mwa la. Mo koupe dimond la. Mo pa kone ki pe deroule, donk pran depi 1 er lavey pou ziska landime. I have no idea what's going on outside. Ditou. Mo pa kone ki pe arive, ki dimoun pe dir, ki pa pe dir, kisannla ki pe defann. Mo pa kone nanye la. Nanye. Detention center parey la, kouma li ete sa? 5 etwal? Alor, li, premie fwa nou la, bon, mwa enn tipe klostrofobik, mo kontan inpe open space, mwa, mo pa kapav res dan bann ti lespas ferme. Premie fwa dan mo lavi, mo'nn santi ke, ok, I could die. I could die on the spot. Parski telman li tipti, li apepre 3 pie, 4 pie larzer. Ah bon? Ok. Enn larmwar, alor. Preske enn, ale, kont 1 met, ok, par preske 2 met, mwins ki 1 met edmi longer. Li degoutan. Mo pa kone kisannla ki ti vinn ladan avan mwa. E dan enn period de kriz, kot ou bizin tou le prekosion saniter. Tou sa, wi. Mo pa ti ena sanitizer. Erezman, ti ena enn madam polisie, li donn mwa enn tipe sanitizer. Mo pa ti ena okenn resanz de vetman. E la, le twalet, zame dan mo lavi mo'nn trouv enn twalet parey. Mo segonn twa lor la. Zot pa ti fer ou dezabiye? Si, si, avan mo rantre, zot fer mwa tir tou mo bann zanon, et cetera. Ti ena enn madam polisie ki vinn gete si mo'nn gard kiksoz dan enn bann orifis. Alor, sete anbarasan, anbarasan, sirtou sa ler la, ou pa pe kone, ou pa kone kisannla ki avek ou la. E ou pa pe kone osi Mo azout osi a Rachna, kan bann la inn dezabiy twa, ti bizin ena enn kamera dan lasal la. Ki Mo ti telman, mo ti enn tipe spaced out, mo pa kone si ti ena kamera. Par exanp, mwa, mo ka, dan detention center de Vacoas, ti ena kamera. Sa, sete le ka de 2016. 2016, la, le fevriye pou Soudan. Me kifer bizin enn kamera? Kisannla ki pe get sa? Eski zimaz la pe delete apre, ou li kapav servi? Parski tou sa, mintnan ena bann whistleblower, sipozeman, bann informasion sorti. Me kisannla pe servi sa? Eski li delete apre konbien zour? Poukwa? Deza ena enn, ti enn, de madam, trwa madam. Deza ena trwa temwin la. Ou pe konpran, me eski limin, ti bizin dezabiye. Dezabiye, mars kat pat tou, la. Ah, mars kat pat tou. Dezabiye, mars kat pat tou. Me pou mo ka, mo kapav dir ou ke mo pa'nn, erezman pou mwa, mo pa'nn gagn okenn, mo pa'nn sibir okenn violans, ni okenn komanter de lapar de bann polisie. Me seki ti funny, seki ti vreman komik, Kan mo'nn rant dan detention center la, bann polisie, polisier laba, zot pa ti mem kone ki fer mo la. A enn sertin moman, telman telefonn pe sone dan stasion pay la, kouma dir, bann la ki travay resepsionis. Wi, mo pe nek tann, wi, Rachna Seenauth, wi, li la. Wi, Rachna Seenauth, wi, li la. Zot pe ale. Finalman, madam la vini dir mwa, "Mais qu'est-ce que vous avez fait?" Mo dir, "Mais j'ai fait un joke sur telle et telle personne et voilà, je me retrouve ici aujourd'hui." Sa, yo, pour quelque chose d'aussi banal. Mo dir, wi, pour quelque chose d'aussi banal en une période de crise. Me mo kapav dir ou ke mo ti gagn boukou de, zot ti very, zot ti ase korek ek mwa. Kari poul, kari pwason, brinzel. Par kont, zot ti donn mwa enn take away, me mo pa kapav manze, mo dir ou fran. Ti ena enn dimoun ki ti pe netwaye, ti ena kari pwason ladan. Mo pa kone ki gou li gagne, parski mo donn li misie, mo dir, "Misie, mo pa pou kapav manze, mo pa kontan zet manze, ena dimoun pena, me pran li pou." Kan mo zwenn li, lot fwa, mo demann si kari la ti bon. Me fode, par kont, mo pou tenir a presize, kan mo'nn pas, bizin dir preske 8 er tan, 9 er tan a kont mouton, pa kapav dormi, pa gagn somey, strese, mo ti lor enn espes enn lili ki an beton. Wi. Ah, donk enn lili beton? Ah oui, c'est le luxe total. Ok. Alor, ti ena enn espes enn mat, me kouma mo pe redir ou, dan enn period de kriz la, mo pa kone kisannla ki ti la avan mwa, akote mwa, ti ena enn lot deteni, li ti pe rakont so lavi, so lavi, kareman, Pa rakont so lavi. Non, non, so lavi, se pa kelke soz ki, dan sa moman la, to anvi ekoute. Dan enn sitiasion de kriz, vous vous demandez, me kisannla ki ti la avan ou? Alor, mo prefere, alor, mwa, alor sa, lor beton, mo pli sir. Kan inn vinn sez mwa lematin pou al donn mo lanket cybercrime, Ki ler ti ete? To? Ti ver le 8 er, 9 er par la. Ok. Lerla ki mo pa konn kifer inn aret mwa, mo pa konn nanye la mwa. Mo pa konn lor ki zafer, kisannla ki'nn met depozision, mo pa konn nanye, nanye, nanye. Ok, dakor. Kan mo'nn ariv laba, mo'nn gagn de avoka ki, mo kapav dir, mo lasans for, ok, mo'nn gagn de bon avoka, mo'nn gagn Ruben, mo'nn gagn Lovna. E kan mo'nn asize, mo'nn trouv la deklarasion, sete d'enn personn ki limem inn finn et arrested parski so, li ti fer enn bann video kot sete plis ver enn insitasion rasial. Donk, si mo konpar mo ka ek so ka, be, pou li pli grav, boukou pli grav. Si mo pa tronpe, la personn pou fer ferm Facebook tou. Li enn mari gran hacker, li, anfin, whatever it is. Lerla ki mo konpran ke Personn la, sete, si mo pa tronpe, enn nomine politik lor bor Lita. Wi. Mo pou vinn lor la. Hein? Inn mete kareman ki mo'nn koz li as a member of ICTA Prejudice, ek mo pe koz sa dimoun ki mo'nn mansione dan mo mail la Prejudice. E seki pli zoli, inn vinn aret mwa 1 er. Inn dir mo mama ena warrant. Déclaration de la personne, se a 2 er 20. Statement pe signe pli tar ki sa. Me mo finn, mwa, mo'nn VIP treatment, mwa. Fini vinn aret mwa, la fer depozision kont mwa. Donk, zadir VIP, alor, mo atann dimoun donn, mo fini arrested, mo atann depozision, la, depozision. Donk, e kapav akoz sa mem, mo koz enn gaz kou, akoz sa mem, zot pran warrant, zot vinn set fwa si. Wi, zot fini dir pa pou kapav. Dir mwa enn zafer, ok. Apre, to'nn pas, to'nn pran lanket ar twa lelandime. Exact. Kouma li pase la? Al lakour, al zwenn ziz, mazistra, kouma li pase? Lefet ki nou ti an period de lockdown, li ti tre, tre difisil parski ti ena lakour ferme. Alor, ou bizin kot prosekiter a Rose-Hill. E le zour ki mo pe ale, 1 er, SBM ferme. Aswar, kan mo dan detention center, mo pe panse konbien mil mo bizin peye kom kosion. 100 000, 200 000, kot pou al rod sa, pou al tir sa, pou isi, kot pou al gagn sa la? Erezman, mo pou dir ou fran, kan mo tande kosion 7 000, mo dir, ah, ok, fine. Me kan mo'nn ariv laba, zot dir mwa, ok, nou pou kapav pran zis SBM, ou bizin fer peyman SBM, me SBM fini ferme 1 er, mo'nn ariv kot prosekiter midi edmi, kouma mo pou fer sa? Li ti short notice. Me erezman, Louvna inn revini, inn resi negosie. Nou'nn fer le peyman par Juice, nou'nn donn li, ek lamazistra pa'nn objekte a mo release. Ok. E selman, mo pir ennmi, mo pa swete ki li pas par enn sitiasion parey. Mo enn dimoun ki mo very hyperactive, ok? Mo lir boukou. Mo pa kapav dormi tank mo pa lir omwin de trwa paz de soz ou pou fer mwa dan enn bwat kot mo pena nanye pou mo lir, mo pena nanye pou distract mo mind. Se pa sa, se pa lexperyans fizik ki konte la, se lexperyans mantal la. Mentally, ou bizin mari for pou kapav afront sa. Se pou sa ki ziska zordi, depi inn ariv mwa sa, mo pe milit pou free speech, mo pe milit pou ki nou kapav tir sa clause ICTA la. Parski Nou pou revinn lor la. Me, ok, si mo konpran, to'nn pey enn kosion. Yes. Donk la, to liberte sou kosion. Ah wi. Ok, e to case, kot li ete? Bon, mo ti al prezante lakour apre ki'nn anlev lockdown, parski lefe ki ti bizin fer bann prosedir, inn rann, savedir mo ankor lor kosion ziska Desam. Mo'nn fer, mo bann avoka inn met enn plaint kont plizier personn, dont le CP, lapersonn ki'nn met deklarasion kont mwa, lapersonn sur lakel mo'nn met, mo ti fer sa meme la, et cetera. E si mo pa tronpe, zot sipoze reponn sa plint la, apre, mo bann avoka osi inn met enn mosion pou anlev sa provisional charge ki ena lor mwa la. Mo pou vinn lor la, si ou pa permet mwa enn ti minit, Dave. Deza ki nou enn peryod, an se moman la, sitiasion ekonomik dan lemond antie, pa zis Moris, li tre, tre kritik. Si mo anvi ale mintnan la, mo anvi al deor pou rod enn ti, fer enn proze, et cetera, je peux pas. Mo bizin demann permision. Ena enn objection to departure, alor? Li pa vreman enn objection to departure, mo bizin report. Ok. Li enn gro hassle. Deza ki nou pa pe kapav mem, anfin, nou tou dan mem sitiasion isi, nou pa pe kapav travay mem la an se moman. Si mo ena enn zafer pou mo fer la, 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 irzan, mo bizin pas par enn ta prosedir. Enn. Deziem, seki mo'nn aprann, kan mo'nn lir le ka de Hassanji an 2016 ou resaman, e fek la osi, nou sel, nou tre, enn bann pei o mond, enn de bann tre rar pei o mond ki ena enn pratik de provisional charge. Donk, fini charge ou avan ki ou pas lakour. E li enn pratik. Li pa mem enn kiksoz ki ena dan lalwa. Ok. E la, zordi, mo retrouv mwa antan enn dimoun ki mo pa, zame mo'nn gagn enn kontravansion. Mo pa'nn gagn okenn kes lapolis dan mo lavi, mo ena enn provisional charge lor mo latet. Ba, an mem tan, mo tenir a fer resortir, kan mo'nn sorti dan sa detention center la, mo'nn gagn mo kosion, mo'nn retourn lakaz. Premie zafer ki'nn vinn dan mo latet, mo pa kone ki pe deroule, mo pena telefonn depi 24 er, ki dimoun pou dir, mo lafami ki pou dir, dan mo fami, boukou inn kritik mwa, hein, ki Persepsion piblik. Exact. Eski mo kontan sorti deor, mwa, mo mama pa kapav avoy mwa laboutik parski li dir mwa to pran enn banane pou to retourne. Mo kontan koz ek dimoun. Eski mo pou kapav sorti dan mo kartie, mo pou kapav koz ek mo bann vwazin? Eski mo bann lafami mem, kouma mo pou retrouv mwa enn zour parmi zot, ki zot persepsion lor mwa? Parski sa fason ki'nn vinn aret mwa la, koumadir mo enn teroris. Enn zafer ki mo'nn aprann apre kan mo'nn koz avek bann kamarad, ena mo bann kamarad ki'nn vinn vizit mwa dan le detention center. Dan mo papie de detention, inn mete no interview. No interview vedir mo enn teroris. I can't be spoken to, you know? Mo poz Hassanji enn kestion par rapor a 2016. Wi. Donk, le ka Soudan, sete enn zafer faktir inpeye, kiksoz koumsa, hein? Anfet, se mem pa enn faktir, sete enn credit memo. Boukou dimoun pa fer ladiferans ant enn memo de kredi. Wi. Me mo kestion la, se, ki'nn arive apre? Sa kes, non, sa kes la inn reye. Inn reye. Reye. E pa enn zour, pandan 2 an, sa fer enn dire an kour, Rose-Hill ale-retour, me pa enn fwa, ni le minis Soodhun, ni so avoka et prezan. Kes la inn reye san mo prezans, san laprezans de dimoun ki akiz mwa. Inn reye. Donk, pa an nou prezans, parski zot donn mwa enn dat pou vini. Enn dat, kan mo vini, dir mwa sa, be kes la inn fini reye. À l'insu de ton plein gré. À l'insu de mon plein gré, wi, fini reye. Kes la inn fini reye. Mo pa ti la, mo avoka pa ti la. E kes inn reye, mo pa kone. Me, kes inn reye, to'nn bizin pey kosion, ena bann zafer, parfwa mo lir rekonesans de det, et cetera. Donk, inn retourn twa kas? Non, non. Bon, pa... Mo madam inn pey sa, se lepok la, se sa ki mo trouv. So, Rachel inn koz enn zafer inportan. Se vre, hein. Donk, konbien to ti pey kosion? 7000. Set. Anfin, avek les frais, huit. Huit, ale, 8000. Montre, 2016. Montre 2016, non, 2019, kouma lavi inn monte. E lavi inn monte petet pou tou lemonn. An 2016, nou fer sipozeman enn ofans a enn vis-premie minis e enn acting prime minister a se moman la. Nou gagn sakenn enn kosion de 2500 roupi sakenn. Wi. Wi. Zordi, mo madam ekrir enn comment, plito enn lopinion, lor enn lartik de pres oubien enn lor Facebook, lor Tania Diolle, ki enn best loser. Moris, nou sel pei o mond kot nou donn grad a bann loser. Mo, eskiz mwa, mo et fran, parski mo pa konpran sa mo la. When you are a loser, you are a loser. Donk, nou ena enn konstitision ki ekrir pou bann loser, to pe dir osi. Wi, parski kan ou enn perdan, ou enn perdan, ou pa kapav enn meyer perdan. Donk, enn meyer perdan al met enn plint, li bizin al pey enn kosion de 7000 roupi. Plis enn charges. Plis enn charges de lakour, charges de lakour, fer an tou 8000 roupi. A lepok, enn vis-premie minis e enn acting prime minister met enn plint, to pey enn kosion de 2500 roupi. Be, mo azout a sa, me, kan mo get tousala la, mo dir, be, enn PPS, li ena mem pouvwar ki enn premie minis. Ki enn premie minis. Amwin ki inn gagn lotorizasion pou, hein, pou apiye. Ah, sa, si li pas par linpo, li pou al kwinse ladan. Li bizin pas par gran laport, mem li. Non, bon, seki deranz mwa ladan, se ki, ok, pou bann, sorry, bann kouyonad, joke ek lopinion, atann. Non, me pe fer zot, pe fer nou, sitwayin, al pey kosion, to dir mwa, to case inn fini reye depi sipa ki lane, e zot gard to kas. Wi, zot gard to kas. E sa ki grav ladan, premie kestion, mo pa kone pou Faria, si zot poz la premie kestion, premie kestion ki zot poz mwa, eski ou ena enn kont Facebook? Bon, mwa, mo kont Facebook inn ban depi novanm 2019. Mo dir, non, mo pena kont Facebook. Eski ou ti ena enn kont Facebook? Wi. Konbien dimoun ou ti ena friends? Wi, ena friends avek virtual friends. Yeah, yeah. Mo kapav ena enn santenn de friends ki mo konn zot fizikman, mo ena koz avek zot tou. Ena dot ki follow ou e ou aksepte, bon. Parski tan ki zot pa fer nanye difamasion lor ou wall, parski kanmem ou moderate ou wall, ou permet zot, parski zot pe swiv ou. Alor, konbien? 5000. E konbien followers ou ena? 5000. Tou sa kestion la poze? Donk, pou mwa, e la, lapolis dir mwa sa, donk, nou pran bann dimoun ki ena boukou followers as a high profile case. Ok. Savedir, ki bann kamarad. Hein? Nepli kamarad ar mwa, hein? Savedir, deza, zot pe oprim lapres, le radio, sou l'IBA Act, peu importe. Zordi, si ou enn opinion leader oubien enn emitter, oubien emet enn opinion, dimoun pe swiv ou lopinion e kapav et soz, zot bann ou, me ferm Facebook la. Bon, lakoz sa nou apel twa Doctor Strange. Faria. Wi. Me twa, to case, li pou roule ziska kan? Eski to ena enn lide, ou sa pa konn ditou? Normalman, seki mo'nn aprann la, se zanvie 2021 ki mo bizin al lakour, de la kes de Tania Diolle. Mo pa kone ki pou pase antretan. Oh, mikro. Mo pa kone ki pou pase antretan. Bon, mwa, kouma mo get sa, mo dir, be, critiquer le gouvernement est égal aussi serious offense. Nou, mo met enn lexanp pou zot konpran ki mo pou dir la. Mwa, enn konpagni, mo anploy enn dimoun travay kot mwa. Kan mo get li fer so travay, gramatin, midi, tanto, ler dite, tou li pe bwar dite li. Mo'nn dir li ena 162 travay pou li fer. Mo'nn fini donn li so travay. Right? Ok, mo dir li, mo'nn fini fer 162 travay la? Non, pa ankor fer. Kan pou fer 162 travay la? Pa ankor fer. Enn zour, mo asiz ar li, mo dir li, ha, to pa pe fer to travay, 162 travay mo'nn donn twa pou to fer, to pa ankor fer li. Gramatin, tanto, ler dite, to pe res bwar dite, to pe fer tapas, to pe koz foutbol. La, mo'nn met enn presion lor li. Mo'nn anwi li, parski mo pe fors li fer enn travay. Fors li fer so prop travay. Fer so prop travay. Ki li peye pou fer. Ki li peye pou fer, lafin di mwa, li pou gagn so bonis, so lapey. Donk, misie al met enn plint kont mwa. Parski mo'nn kriy ar li dan travay, mo pa'nn respekte so works right, et cetera. Mo bizin pey li la. Mo'nn anploy twa pou fer 162 travay ki to bon ladan pou to fer. Sipoze bon, sipoze bon, ena bon e bon. Mo pou vinn lor sa sif 262 la. C'est quoi le chiffre? Si to ti ekout Top FM, inn gagn kelke zour de sela, Rajesh Bhagwan inn dir 162 kestion parlimanter non repondi. Rajesh Bhagwan, a plizier repriz, inn dir, "Mo travay pou lepep. Lepep inn met mwa laba." Right? Be, savedir si mo kritik, par exanp, mo met li dan leka parski li dan le limelight an se moman, mo kritik Tania Diolle par rapor a la marche de Metro Express. Mettons, la marche de Metro Express. To ti an faver pou lepep, to ti pe koz pou lepep, to ti pe defann lepep. To pa ti dan parlman alepok la, to ti dan mouvman patriotik. Labriz inn sanz kote. La, wi, siklonn klas 4 inn pase mo kor. Mo'nn kritik li. Be, li pa gagn drwa vinn enn ofans parski to pe koz pou lepep. Mo pou azout enn ti bout lor la. Tou dimoun ki lor mo ansien account ek sa nouvo account ki mo'nn kree la. Sorry, to telefonn, to laptop inn retourn twa? Non, non, pa ankor. Hein? Ditou. Mwa, se parey, voilà. Sorry, bann kamarad la. Non, la, se... E zot pran mo SIM card tou. Mo pa nek fer bizin pran mo SIM card. Non selman sa, mwa, dan mo ka, zot pran mo laptop, zot retourn mwa laptop la, konpletman dead. Laptop nef, enn laptop nef, enn HP. Zot retourn mwa konpletman laptop la dead. Mo'nn pran laptop la, mo'nn zete. Mo pena telefonn, mo pena telefonn, mo pena laptop. Ala, se enn lot, la, se pou twa. Bizin rod, gete kouma pou fer, ala, se enn lot. Ah, parey. E nou, zenerasion variab, ankor dakor, mwa, nou viv otour de la digital. Premie iPhone, premie zi, se premie la, premie tablet. Kouma nou viv, kouma nou kapav viv san nou bann, kouma nou pou travay, kouma nou pou gagn nou entertainment, kouma mo azout a sa, mo'nn bien dir lapolis. Se ki finalman, to bizin repran to kas. Re-aste. Absoliman, absoliman. Plis, pa bliye, bon, mwa, mo ena lasans ki mo panel de avoka, bon, zot pe fer li on a humanitarian basis. Me mo demann mwa sa dimoun ki pena, premie dabor, mo demann sa dimoun ki pena 7000 roupi pou al pey Voilà, ki li fer li, exactement. Non, me alafin, mo demann mwa, se pa enn roulaz de big business. Wi. Parski, pou ranpli lakes, parski, noubli pa, enn mo ki zot dir taler la, bann serviter di pep. Donk, nou pey TVA, de zafer nou pa pou kapav esape de set ter la. Se de tax and death. Death and taxes, you can't escape. Absoliman, absoliman. Petet sa bann dimoun o pouvwar la, zot bliye ke one day they are not immortals, Exact. They will face death, and they are paying also taxes. Donk, kan zot pran to portab, zot pran mo laptop e tou, zot fer twa reaste enn portab, donk to repey TVA. parski TVA la pey zot saler. E enn komin de mortel, kouma nou, bann sinp sitwayin, be, ekout, mo pa kone komie sa koute, mo pou dir ou fran, pou gagn enn avoka, mwa, erezman, kouma dir, mo gagn boukou de sipor avek mes avocats, mo gagn ankor bann lezot dimoun kouma Rajen, Nilkant, tou se bo moun ki, sitwayin mwayin ki pena okenn kontak. Exact. E li, kouma li fer, kot li pou al gagn avoka, eski Leta morisien, li prevwar enn avoka pou enn dimoun ki pena enn avoka, je ne sais pas comment ça marche, mais juste pour vous dire que akoz enn ti zafer, e seki mo konpran dan sa, dan nou konstitision, se you're innocent until proven guilty. Guilty. Be sa zafer provisional charge la, ou pe bizin al lager enn kes, be li kareman antikonstitisionel. Li pa, ziska zordi, mo pankor konpran sa. E sa, mo panse, bon, nou pe koze ant nou, e ki, be, bizin reform tou sa bann zistwar la. Absoliman. Mo pa kone ki bann sitwayin panse, nou ena, sorry, enn trale dio ki nou vote pou met dan parlman. Komik plito. Me ki bizin fer zot rol, me fer rol seki sitwayin dimande, pa seki zot deside, non? Li sipoze mars koumsa. Sipoze, parski nou pey zot. Nou pey zot. Nou pey zot. Zordi, finalman, zordi, mo dir dan zournal. Lor sa, sorry, hein, lor sa ICT Act la, pou enn joke ou enn opinion, et cetera, e konsider ou kouma enn teroris. Absoliman, absoliman. Pena okenn diferans. Depi komansman, mo rapel zot, nou ena bann hors la loi de la République avek zot. Zordi, mo lir dan zournal, enn minis inn santi li ofiske parski so paran inn al dan karantenn e li pa'nn gagn tretman prinsie. Ah ben. Non, me imazinn ou, li enn serviter di pep, nou pey li. So paran bizin gagn tretman prinsie. Me ki dan so latet? Li posib osi ki se lafot o sitwayin ki met sa bann dimoun la, kouma dir, ah, Bondie, enn tigit pli o ki Bondie. Toultan dir, le zour ki nou aret tret politisien, mo pa pe pran par okenn parti politik, se le zour ki nou aret tret politisien kouma dir Bondie, partou kot ale, dan bann lapriyer, dan bann fonksion, pe pran zot, pe met zot VIP, se sa, depi sa zour la, apartir sa zour la, nou aret tret zot kouma bann bondie, nou tret zot kouma les serviteurs du peuple, parski politics, sitwayin avan tou. La politik, se pou servir, servir, e non pa pou se servir. Voilà. Voilà. Dakor? Se sa zour la ki nou repran power dan nou lame. Mantalite morisien, si bizin sanze. Nou bizin kapav. Apre, bien sir, li manier de vot osi. Li bizin kapav sanze. Get par exanp, mo donn nou enn sitiasion sinp. Mo pran li lor sirkonskripsion 18 kot mwa. To gagn tou sort kandida pou vinn travay kot twa, pou tap to laport, pou prezant twa zot kanpagn ki zot pe fer, et cetera. Kan to travay, to pe fer lalis kase, to konn mo nom, non? To vinn kot mwa. Kifer mo bizin fer enn fake profile pou kritik twa kan to pa pe fer bien? To'nn fer lalis kase, to'nn trouve kot mo reste, to konn mo nom. Me finalman, sa bann lalwa la pe insit kreasion bann fake profile. Wi. Voilà. Wi. Pli to met opresion, pli to met, kouma dir, met kadna dan labous. Exactement. Be, to pou trouv enn mwayin pou li exprim twa. E kan to pou exprim twa, ena de zafer. Swa to exprim twa bien, swa li mal. Swa to met le de ansam, ki li vinn enn satir. Exactement, c'est pour ça, Mo rapel nou bann kamarad internaut, hein, donk, avan yer, ti ena Center for Law and Democracy, ki enn ONG internasional, ki kondann, hein, lakt d'auto-arrestation, e pou Rachna, sete lamem soz kan ti arive. Voilà. E mo partaz avek zot, donk, yer, mo'nn gagn bann diskision avek lekip New York. Yes. Nou pe etidie, zot propoz fer enn travay benevol pou enn, fer revwar sa lalwa la, amenn li o nivo internasional, parski sa ICT Act la pe abize. Wi. Ok? E vwar amenn li o nivo de Nasion Zini, parski kritik bann politisien, li akseptab, mem ziska bann mo tre dir, dapre seki nou konpran. Donk, non, mwa personelman, mo pou partisip avek sa lekip la. Kan to'nn dir, parski li extreman inportan pou laswit. Wi. Pa kone, enn lot gouvernman vini, et cetera, be sakenn kapav gard li enn manier koze. Me pou lademokrasi, etir lafreyer dan dimoun. Wi, sa li inportan. Ok, seki arive, dimoun gagn per azordi. To met trwa lakrwa, to pa'nn per. Kan zafer pa bon, lerla to per. Bien sir, bien sir. Ou kone, mo'nn trouv enn dimoun ki mo ena boukou de respe, ki met enn zafer yer ou avantier, apel Joseph Salman King. Li dir, anfin, dan se mo, hein, zordi to pe met sa bann lalwa la, pa bliye ki dime samem bann lalwa la pou kapav et servi kont twa. Mo pou vinn lor sa Center for Law and Democracy. Li dir ou kapav servi strong language kan il s'agit d'enn personalite politik. Mwa, mo kondann. Mo pa tro kontan, ou pa, Yes, ou pa, mwa, mo pa kontan, mo pa kontan. Voilà, la definision de strong language. Me, alor, samem ki inn finn table, ki mo'nn fer, inn finn table dan parlman, silvouple, Ah bon? Hein. Wi, wi, inn table dan parlman. Ou gagn li lor Hansard, tou ki As far as I know, I don't know. To ena to nom dan Hansard? Wi, kareman. Sa kantite mo nom inn site ladan la, pa ayer. Ek mo kas mo pos pou gagn sa piblisite la. Me mo pou refer sorti enn zafer. Dan sa dernie fraz la, ena enn mo ki, anfin, pa mwa ki'nn fer mem la, donk mo pa kapav take credit for it, me ena enn fraz. Me selman, mo'nn dir metod la ki apel sa papa, kan mo'nn dir ou, mo pe donn ou sa deskripsion la. Avec tout le respect que j'ai pour les homosexuels, me zame mo pa tret personn de omosexuel, fer seki ou anvi, ou lavi, that's your problem. Me mo'nn dir ou, metod ki'nn servi la, se sa. Donk, mo pa konpran kouma pe pran sa personally, and ziska zordi, mo ankor pe bizin ale vini ek avoka, Non, me le truc, c'est que nou langaz, le kreol morisien, li ena enn bote an limem. Li ena enn bote an limem. Exact. Nou langaz, enn melanz d'angle, franse, kreol, l'angle, franse, bhojpuri, Ouais, le mélange de tout. Le mélange de tout. C'est pour ça Avek enn ta foto ladan. Avek enn ta foto. Li est très imagé. Exact. Maintenant, mo ki ou pe servi, Li enn lakwis poul. Voilà. Li definir kom enn lakwis poul. Ena li dan tou lakwizinn morisien. Ena, li definir kouma enn mortar ek so, pou pa dir le mo ankor. Non, me ena enn mo ki dan le diksioner. Maintenant, li osi enn mo ki kapav definir enn omosexuel. Me li ena plizier, depandan di kontex. Bien sir, dan ki perspektiv. Ale, si zordi Trump, Macron, Boris Johnson, avek tou sa backlash ki zot pe gagne parski zot pe mismanage coronavirus, si zot bizin fer ferm dimoun ki pe zour zot. Me nou bizin, zot bizin vinn kot deor, pou ena plas ase. Tande, to pa pe dir otan la, me pou ena plas kot deor. Bon, mo rapel li, hein, ena lezot, mo pa'nn konte konbien, plizier personn ki'nn arete resaman. Set personn, hein. Set, wi. Donk, si to rapel inpe bann nom, mo not la, Olesia Paradis, Jamil Pirali, Ravin Lochan, Luton. Lawton, wi. Lawton, yeah. Lawton. Faria. Ouais, ouais. Bien sûr, yours truly. Avek ena ankor enn personn, Zot inn met Kaushik ladan. Ah wi, Kaushik, Kaushik, nou bizin konsider li enn internot. Donk, mo pou vinn lor la, le mo fault. Kan nou get Kaushik so video, li, pou mwa, mo inakseptab. Mo pa dakor ditou, ditou, ditou. Right? Pa dakor ditou. Definir le mo fault. Eski li ti ferme, li? Wi, wi, wi. Alcatraz, silvouple. Inn fer lizie lepep kontan, to konpran. Ok, dakor. Pou mwa, li koumsa, sorry, mo fran, li koumsa. Si pa ti ena sa tapaz la, si pa ti ena sa kantite shares, following la, pa ti pou ena sa. Mwa, dan mo ka, li, mo pa anvi servi le mo, sa ki inn swiv mwa lor mo Facebook. Taler 15 minit kot twa la. Mo pa anvi servi le mo. Donk, li lor mo Facebook, sa ki anvi al gete, al gete, li open. Me kan mo al dan diksioner, ena mo la laba. Ena, kan ou get le mo, se enn, le mo ki mo'nn servi, se le prosesis de sa, mo ti kapav servi le mo transfuge, par exanp. Mo invit zot ekout enn sante de Jacques Dutronc ki apel L'Opportuniste. Super. Aster, voilà, li santi li ofanse. Mo donn ou lartik, mo pou dir ou lartik Le Mauricien. Ou pou lir lafraz, dernie fraz, par ki mo'nn arete la, hein, e ou gagn riye ou mem la. Donc, la dernière phrase, ce message a porté plainte à ma réputation, donc la dame en question, Madame Tania Diol, d'autant plus que les internautes ont fait des commentaires négatifs à son égard. Ok. Jack Bizlall inn dir enn opportuniste, la vidéo est là. Pena deepfake, pena nanye la. Mwa, mo support seki Jack Bizlall inn dir, par konesan ladam depi le MMM. Kritike le gouvernman Alliance Lepep sou se banier de MP, e pou vinn enn pwa zordi e pou support zot. Donk, lanblem e pwa, pwa non, mouvman pwa. Yeah. Mouvman pwa pou support zot. Ena enn foto la, mo kapav montre twa. Wi, wi. Mo kapav montre. Mo kapav montre. Voilà. Sa, se lamanifestasion a Belle Rose Quatre Bornes pou lamars pasifik pou metro. Elle était dans MP, sa. Tout comme lui aussi. Bien sûr. Zordi, zot pe dir metro bon. Nou kamarad Rajen arive. Ben, Rajen, si ou rezwenn nou, Sanji, petet, nou interchange, hein? Wi, wi, wi. Nou pas le kote legal zis apre, parski nou fini ariv 11h. Vas-y, Farida, mo les twa. Voilà. Me la, mo poz enn kestion. Wi. Dakor, mo poz inn paret partou, le zournal an lign, mintnan tou zafer dizital. Sa ki lepep pa pe konpran. Pravind Jugnauth inn dir dan parlman, les paroles s'envolent, les écrits restent. Me zot inn bliye ki ena le foto e le video e le zimaz osi. Exact. Mo panse sa pou reservi plin o moman oportin. Aster, kouma mo pe redir, li dir le komanter negatif, se pou sa zot aret mwa la, parski de la trete d'oportinist, inn agas li. Kouma sa, Bérenger inn dir, inn annoy li. Annoy, annoy. Annoyance, enn gran mo, annoyance. Be la, kan ou gete, L'Express, Le Mauricien, mo pou site, parski sa se bann zafer ki mo servi, se bann archiv ki mo garde, se bann zournal ki mo lir. Ou al get sa bann comments la. Al get, nek al get bann comments. Kouma pe, kouma se komanter mintnan son negatif a legar de Tania. Be la, lapolis pou aret tou dimoun? Est-ce que je peux ajouter un petit bout dessus avant que Rajen nous donne ce insight légal? Eski kelke par itiliz enn lalwa, enn amannman dan enn lalwa a des fins parey, wi, pou mizle lapopilasion, mwa, mo trouve li pe backfire. Donk, tou sa bann rezo ki mo trouve, lor tou zournal, les commentaires sont très négatifs. Négatif. Tou, preske tou. Si ou gagn enn, ok, bizin pran loup rode. Alor, mwa, mo ti anvi poz enn kestion. Lot zour, inn dir, les zot zape. Savedir, to pe tret nou, lepep, ki pe koze, ki pe voice out, de chien. Ok? Me si sa pe koz mwa annoyance, si mwa, mo ale mo met enn, on the basis lor seki inn dir, zot pe zape, mo dir, be, li pe koz mwa annoyance. Mo demann mwa zordi, si sa mem lapolis, 12 lapolis ki ti vinn sers mwa la, eski zot fer lamem soz pou sa VVVVVIP la? Non, zot pa met tapi oranz. Nou pou les Rajen reponn lor la dan enn ti moman. Yes. E donk, mo rapel zot, nou ena bann hors la loi de la République avek nou azordi. Mo azout a seki Tania inn dir. Sorry. Enfin, Rachna, s'il te plaît. Mon Dieu. A seki Rachna inn dir. Il me semble que nou pe vinn lor bann zafer fake la, hein. Fake profile, fos informasion, manipil informasion. Li vre, fake news, li kre enn panik. Be kan enn kikenn modifie enn Hansard dan parlman, mo napel. Kan enn kikenn pe koz manti dan parlman, parski pa dakor, ena iminite parlmanter, me lor enn lakes savon, pa lakes labier, pa lakes savon, ena sa, iminite parlmanter laba. Pa Pravind Jugnauth ti dir tou Morisien kouma mo zanfan, me zordi to pe tret to zanfan kouma dir lisien pe anbwaye. To konpran? Donk, eski li permet li dir sa bann zafer la? Parski la, li vinn pli vilger ki mo'nn tret Tania de oportinis. To pe tret enn, mazinn enn zanfan, li pa konpran ki to pe rod dir li. Si li'nn dir, li pe tret tou lepep kouma so prop zanfan. To konpran? Ale, nou koz enn tipe avek nou kamarad Rajen. Rajen, donk to pa ti la. Bonzour. Fariha, li ena enn surnom de Wonder Woman zordi. Wonder Woman. E Rachna apel Catwoman. Catwoman. Donk, Doctor Strange, inn fek bouze pou les so plas. Ok. Donk, Rajen, par rapor a seki nou pe koze o nivo de set lwa, ICT Act, Parski se dernie mwa, inn ariv konbien, set, to dir, hein? Set. Set ka darestasion. Donk la, nou pe koumans abize inpe ek sa lalwa la. Ok? Ena dimoun, zot zoure, zot, ale, mo pa kontan sa bann langaz extrem la, me se zanr de soz, kan dimoun riye kan se zanr de desizion pe pran. Le kote legal ladan, kouma avek lakonstitision, eski li akseptab? E trwaziem pwin, what next? Ki nou bizin fer pou fout deor sa espes lalwa an kouyonad ki nou mete la, ki pe fer dimoun per, pe fer bann mouton vinn ankor plis mouton? Bon, bonzour, Dev e nou de kamarad, e osi a tou lezinternet e Morisien, Morisienn. Donk, zisteman, avan mo vinn la, mo ti dan enn lot radio de 9h a 10h, e se la mwa avek le depite Shakeel Mohamed an lign ki ti tret, dizon, plizoumwin lamem problematik. Li bon mo rapel ou sa lalwa la, hein. 2001, pas enn lalwa ICTA. Ok? Donk lalwa 2001, li la. Se kan ti prevwar la liberalizasion dezond. Donk, o nivo internet, et cetera. Internet. Voilà. Donk lalwa la pase, lerla ou pou trouve ki ena enn seri bann amandman ki vini, me amandman prinsipal vini an oktob 2018. Donk, sa kouma le kontex, hein? Le kontex ve dir eleksion pe vini 2019. Dakor. Donk, bizin konpran dan ki siyaz. Bien sûr. E kan ou lir Hansard, dan bann deba parlimanter, la ou pou konpran ki Attorney General, Misie Maneesh Gobin, vinn dir ou ki pe pas sa lalwa la, so rasional, dan so explikasion o parlman, li vinn dir ou pe pas sa lalwa la, kouma dir, pou sey, swadizan, pou sey curb bann, pou protez bann zanfan, pou bann abi sexiel lor internet. Kan ou lir sa, kan ou tann zot explikasion, ou dir, wi, se bon. Me kan lalwa la amande an 2018, ti ena lalwa la ti la deza, e kan ou get seksion 46 sou lanpir de lansienn lwa, ou pou trouve ki lalwa la, avan 2000, sa ve dir oktob 2018, li vinn servi bann term kouma si ou avoy enn mesaz ki inklir enn form of speech ouswa sound, ki, kouma dir, li vinn koz, ou pe avoy bann mesaz obscene, mo ki ti pe servi sou lanpir de lansienn lwa, indecent, abusive. Li servi bann term sa, false or misleading. Ki mwa, kouma enn dimoun responsab, mo pou dir ou ki, ok, ou kone laliberte dexpresion, fode dimoun konpran, nou pa fer demagozi. Li pa ve dir, kouma dir, pe donn enn blank cheque, ou al fer seki ou anvi, ou al difam dimoun, zour dimoun, ou al mesaz obscene. Ki ti ankor dan lalimit de enn democratic society. Me mem dan lansienn lwa, ti ena enn lot term ki ti servi, ki mwa, personelman, kouma enn human rights activist e human rights lawyer, mo pa tro dakor, ti servi touzour, si ou pe koz enn distress ou anxiety, sou lansienn lwa, sa si ou kapav gagn problem. Ok, alalimit, tou dimoun kone ou pa kapav gagn lalwa parfe, sa lansienn lwa la ti pasab. Pa ve dir ki li bon, mwa, mo pa dakor. Me avek lanouvel lwa ki'nn pase an oktob 2018 par se prezidan gouvernman e le mem Attorney General, li vinn dir ou sa fwa la, si ou avoy enn mesaz, ouswa ou share enn mesaz, ouswa ou avoy enn like osi, tousala li kaptir par sa nouvel lwa la. Si ou avoy enn mesaz ki ou pe annoy enn dimoun, ou pe fer enn dimoun sibir enn imiliasion, inconvenience, distress, anxiety, donk, ou kapav, e anplis, lalwa la, lot zafer ki inportan, li vini, li pe tir enn lanprizonnman de 5 an, li fer li vinn 10 an de penal servitude. Ve dir, kouma dir, ou pe vinn enn kriminel, kouma dir, enn trafikan ladrog, kouma dir, ou al touy dimoun, wi, avek premeditasion. Oubien enn teroris. Ou enn teroris. Donk, lalwa la vinn ankor pli sever. E kan misie Maneesh Gobin, alepok, fini pas so lalwa, li vinn dir dan radio, dan zournal, kone sa, dimoun pou pa gagn per, pa pou ena nanye. Mo rapel. Me kan ou get statistik ki nou'nn trouve, e nou bann koleg, kamarad la pe koz set arestasion dan le kelke mwa ki'nn pase, kan ou get bann zafer ki'nn pase apre sa lalwa la inn pase, ou trouve ki li tre grav seki pe arive. Kone sa bann term ki nou servi dan term legal, ki savedir, kan enn dimoun annoyed. Kone aster, nou bizin fer osi ladiferans kan ou enn public figure. Misie Dave, ou enn ONG. Si ou ti res dan ou lakaz, dan ou bann ti biznes, ou pa vinn, ou pa kre enn ONG, you are not a public figure. Ou swazir pou anvi kre enn ONG. E kan ena bann bon zafer, ou pe gagn plezir. Kan ena bann move zafer, si ou bizin aksepte. Tan ki dimoun la pa fer difamasion, pa avoy ou bann mesaz obsenn, pa pe pas bann komanter obsenn lor ou, li dan lalimit di korek, li korek. Me se dotan plis ki ou enn depite, ou enn minis, ou enn depite lopozision, ou enn public figure, vedir, nou bizin konpran ki bann dimoun kapav pas bann mesaz, ou kapav pa dakor, ou kapav inpe ankoler. Annoyed, savedir, nou get definision, basic English definition of annoyed, vedir ou enn tipe ankoler. Me mem enn tipe ankoler, me savedir mem dan lepase, Dave, nou bizin kone, mem lerwa, lanperer, zot ti pe touzour ankoler akoz bann size dan lepok lamonarsi, pir e dir, pa ti koumsa. Donk, zordi, li sifi ki enn depite, enn minis, enn dimoun dan lopozision. Mwa mem, souvan, mo fer bann interview dan L'Express Morisien, et cetera, zournal, radio. Me mo kapav gagn 50 komanter pozitif. Apre, biensir, ena kat, sink dimoun pa dakor avek mwa. E parfwa, pas bann remark mem dezoblizan. Tan ki li pa pe fer mwa enn difamasion, tan ki li pa pe fer mwa enn zafer ki obsenn, mo bizin aksepte sa bann kritik la. Mem mo kapav agase, mo pa dakor, mem mo tre ankoler. Tan ki li pa difamasion, li pa pe breach bann lalwa ki egzistan dan enn sosiete demokratik, aster sa seksion 46 la, nou bizin konpran, nou bann internot, nou bann Morisien bizin konpran. Tou bann lalwa ki ou pase, li bizin kapav relie li avek Konstitision. E Konstitision ena de seksion. Seksion 1 de la Konstitision ki dir ki Mauritius shall be a sovereign democratic state. Apre, seksion 12 ki vinn dir garanti laliberte dexpresion. Me biensir, kan ou lir sou seksion 2 de sa lalwa la, e la ki nou bann dimoun Morisien bizin fer inpe atansion. Li vinn dir ou kapav ena bann derogasion. Li dir gouvernman an plas, ou lansien gouvernman, anfin, Leta, le parlman osi, kapav pas bann lalwa pou bann rezon dord piblik, pou bann rezon de lasante piblik, moralite piblik, tanper sa bann lalwa la. Me selman sa bann lalwa la, ou kone, ena dimoun konpran, ena dimoun, li anvi swazir lir seksion 1 de la Konstitision, seksion 12, sou seksion 1. Li an tor, parski li bizin kone ki ena bann limitasion. Ou pa kapav difam dimoun, ou pa kapav dir enn zafer ki misleading. Me ena dimoun ki, kouma dir, kan zot dan gouvernman, zot pou lir zis sa sou seksion 2 ki dir gagn drwa tanper, gagn drwa, kouma dir, vini mitigate sa bann lalwa, liberte dexpresion. La, si zot an tor, donk, ena de kategori dimoun la. Ou gagn dimoun ki anvi profite maximum, kraz tou dimoun akoz liberte dexpresion. Ou gagn lot kategori, souvan bann dimoun ki dan gouvernman, zot anvi dir, be, get seksion 2, nou gagn drwa aret tou bann liberte. Toulede an tor, konpletman an tor. And then, parski kan ou pe dir ou kapav limit sa bann liberte dexpresion la, ou bizin lir li, konpran ki whether this is permissible in a democratic society. Vedir, ou bann fason ou pe rod limit laliberte dexpresion, eski li posib pou limit li? Me eski, Ah, sa bann mo la. Eski ena enn posibilite to draw the line kelkepar? Zisteman, mo pe dir, mo vinn lor la, la. Sa bann mo kouma annoyance, ou kone, avan, si mo pran le kontex, si pe rod pas enn lalwa ki apel Fake News Act, ankor pli danzere. Ti ena mwa, ti ena plizier, de, enn avoue, enn avoka ki ti siez dan Law Reform Commission, nou pa'nn donn nou green light. Lerla ki met nou deor, expulse nou de Law Reform Commission, pas enn lalwa ad hominem, vedir spesifik, kouma dir, pou kapav met nou deor, met nou deor pou pa pas sa lalwa la. Be kan le gouvernman pa'nn kapav pas par laport, li pas par lafnet. Donk, li pas par seksion 46 de ICTA. Donk, li pas par lafnet. Alor, sa bann mo la, zisteman, mwa, mo ti tir lasonet dalarm, mo dir bann sitwayin, mo dir bann ONG, mo dir bann parti politik, mo pa ena pretansion pou kapav donn legal advice, me omwin mo donn mo legal opinion. E mo panse plizier avoka pratikan osi, inn donn sa, me malerezman, a set epok, pou X rezon, personn pa pran linisiativ. Me si mo rapel bien, si mo memwar pa fer mwa defo, mo krwar Misie Yatin Varma, lavoka, ti sey amenn enn kes lakour. E malerezman, ankor enn fwa, Lakour Siprem, kouma dir, gagn enn interpretasion restriktiv. Eski misie Yatin Varma ena locus standi? Vedir eski li, kom enn sitwayin, li gagn drwa ale met enn kes? Mo krwar, otan ki mo rapel, mo krwar zot ti dir li pena locus standi. Ki enpe domaz, parski sa konsep locus standi la, li'nn evolie dan Langleter e ki zot Lakour sipoze adopte enn postir boukou pli liberal. Donk, 3 mwa inn pase, li enpe difisil pou al konteste lalwa la. E la, li enn lokazion an or, mo'nn gagn lokazion diskit avek de zavoka de madam Sinot, Met Moorunga Pillay e Met Lovna Sawkee. Mo dir, be la, se enn golden opportunity. Lokazion ete rate kan lalwa la inn pase apre 3 mwa, parski ou pa kapav al, depas 3 mwa, ou bizin les lalwa la kouma li ete. Me par kont, kouma la pe rod pourswiv e madam Sinot e madam Romani, li pran lokazion an or pou zot bann avoka soulev seki nou apel enn exception d'inconstitutionnalité. Vedir, kan pe pourswiv ou, dir ou non, mwa, mo pou anvi Lakour Siprem trans lor la constitutionnalité de cette loi. E pou kapav challenge, seki ou fer enn challenge konstitisionel, ena de mwayin. Swa ou servi seksion 83 de la Konstitision, me sa inn fini expire, de 2, 3 mwa. Me par kont, erezman, ena seksion 84 de la Konstitision. Seksion 84 de la Konstitision, li permet enn dimoun, mem apre 10 an, mem apre 3 an, mem apre 4 an, la, nou gagn 2 an, 2018, 2020, e kan madam Sinot ti arete britalman, e madam Romalee osi. Donk, enn lokazion an or pou zot challenge la constitutionnalité de cette loi. Bon, kan ou pe servi, mwa, mo dir, bann term, tan ki dimoun pe servi bann mo obscène, indecent, petet a la limit, se korek. Parski enn lalwa, li bizin balanse. Me ena lalwa, Dave, e bann kamarad internot, me ena osi laplikasion de lalwa. La, kan madam Sinot fer enn share, mo krwar dan so ka li ti share enn zafer, madam Romalee, mo krwar li met enn post, enn opinion, lor enn mo ki li'nn servi, mo krwar, si mo rapel bien, li'nn servi enn mo, eski dimoun la enn oportinis. Ou kone le mo, definision sinp, pa bizin avoka, pa bizin ziris, pa bizin exper an drwa. Le mo oportinis, li kapav dan le bon sans osi. Vedir, ou enn dimoun ki, sak lokazion ki ou gagne, ou pe sezi lokazion la. Donk, il y a rien d'offensant as such. Hein? C'est une question de mots, punning on words, et cetera. Sirtou osi, ki se enn sindikalis, ti itiliz sa mo la an direk, fas a fas, lor enn radio gran piblik. Donk, me seki mwa, mo trouv domaz, ki ena an se moman si dan sa pei la, bann alegasion tre grav. Mo dir alegasion, hein, grav, kan bann dimoun fer bann frod, toudakou ena 1,2 miliar, 700 milion, 500 milion, 400 milion, et cetera, et cetera. Lapolis, ziska zordi, e OULICAC, pankor aret personn. E sa de pov madam la, zot met enn lopinion ki lakour petet bizin transe, ki dan eta de drwa, rule of law, ki garanti dan nou schedule de la Konstitision e osi dan la seksion 28, ki dir kan le prezidan pret serman, nou ena rule of law, enn eta de drwa. Donk, li inportan ki dimoun konpran, bann internot, bann Morisien dan zot lansam konpran, ki laplikasion de lalwa, se matin dan enn radio, misie Met Shakeel Mohamed pe dir, me vwala li, ena enn minis, ena bann VVIP pe tret bann zournalis de tou kalite nom. Difamatwar. VVIP. Ena enn minis e enn lot VVIP tret misie Shakeel Mohamed de latet pike. Difamatwar. E lapolis, ou kone, kan enn krim a ete komi, pa neseserman enn complainant, hein. Lapolis, limem, li bizin al fer enn lanket, gete, e sa dimoun la pe fer enn difamasion, enn criminal defamation. Me malerezman, dan laplikasion de lalwa, ki nou trouve? Double standards. E le komiser polis, mwa mem, mo felisit li de fwa, kan li fek pran so fonksion, a lankont de misie Nobin, ki a lepok mo ti ena boukou de respe. Malerezman, kan mo trouv fonksionnman de misie Nobin, mo fer serten bann kritik, hein, pa kont lapersonn, me lafason li fonksione. E zordi, mo sirpri ki le nouvo komiser, ki mo ti pe atann boukou de li, zordi, 11 dimoun debark kot madam Romalee. A 6 er, sa inportan, le timing. Petet, malerezman, li enn arrestable offence. Mo panse, mwa, kom enn ziris, pa ti bizin enn arrestable offence. Ale, meton ki li enn arrestable offence. Me ou swazir 11 er, midi, 1 er, ou al pran statement enn madam la. Pa ti bizin arrestable. Alor, ou refer li to DPP, DPP pourswiv li. Gagn pourswiv li, hein, mo pa pe dir ou lekontrer, mwa. Pa fer demagozi, lwin de la. Me selman, ou pa pran 11 polisie, ale, alalimit, mem 10 er, 11 er, ou avoy enn polisie, de polisie. Si ou avoy enn polisie inpe tro frel, frel. Apre tro frel, frel, ou avoy de polisie, me 11 polisie, e se repetitif. Dan le ka de madam Sinot, laba osi, ti ena 10, 11 polisie, 12 polisie. Me tousala pe montre ou, get sa, liberte dexpresion pandan Covid inn bloke. Anpes zournalis poz kestion, taminn linformasion. La, inn pas enn lalwa, mo pa kone si ou pou rapel, mo'nn komant sa an long e an larz dan L'Express, pou anpes dimoun pas bann komanter lor souverennte de Moris. Mwa mem, kom laz 17 an ziska zordi, mo'nn touzour amenn enn konba pou nou gard nou souverennte lor Diego Garcia, lor Chagos Archipelago. Sa se no contention about it. Me dimin, enn dimoun ki dorizinn Diego Garcia, li kapav ena enn different opinion. E nou bizin respekte li. Bien sûr. E Rachel, enn kestion par rapor a komiser de polis, par exanp, hein, la nou get dan le ka de madam Romani, eski bizin green light di komiser de polis pou ki lekip CID go ahead, ou sa li kapav, kouma dir, ena enn lot lekip ki pe zer CID? Ou kone, se misie, mo krwar se le komiser de polis ki mo ena enn dimoun intelizan, a ma konesans, enn dimoun ki kalifie. Li posib ki, pou le moman, pa kone, li bizin vinn explike li, ki malgre ki kapav li komiser de polis pou le tit, kapav ena bann lezot dimoun a lonb, mo pe dir kapav, hein, mo pa kone, mo pa pe fer okenn alegasion, kapav ena bann lezot dimoun a lonb ki pe ekout seki, souvan mo pe tann sa, hein. Resaman, dan mo prop ka, mo tann dir bann lord inn sorti ayer, dan o. Dan ka, plizier lezot ka ki pe ena bann, kot bann human rights pe breach, bann dimoun dir, ou kone pa mwa sa, se ki li sorti de tre, tre, tre o. Donk, nou bizin kone, parski kan ou get seksion 71 de la Konstitision, li dir ou, se le komiser polis ki bizin ena full control on the police force. E li dir ou, dan sou-seksion 2 de la seksion 71, li dir ou ki le Premier ministre kapav donn general directives. Parski le chef de l'exécutif, nou konpran sa bien, le chef de l'exécutif, le Premier ministre, li pa kapav inzer li dan lanket, day-to-day management of the police force. Le komiser polis ena enn absolute control lor tou so divizion, lor tou so lapolis. Lakestion res poze mintnan, se, mo pa kapav reponn, eski komiser polis inn donn lord sa stasion de polis kot madam Romani abite e so mari, ou bannla, indepandaman di komiser de polis, inn al fer sa arestasion a 6 er 30, 6 er di matin? Me eski li responsabilite kanmem di komiser de polis? The ultimate responsibility, bien sûr, légalman. Si demin... Excuse-moi, il est 11h21, nou bizin fini dan kelke minit, parski pou ena enn lot konferans de pres ki pou koumanse ver 11 er edmi, dapre seki nou konpran. Donk, seki mo pe dir, ki the ultimate legal responsibility rests on the Commissioner of Police. Si demin madam la trouve li, li gagn so kes, ki petet osi se nou apel enn illegal arrest, li kapav pourswiv osi sur le plan civil. Me le komiser de polis bizin explik popilasion, "Yes, I gave these orders." Me sa double standard sa, kifer ena bann zournal ki, nou gagn ena zournal pro-gouvernman, mwa, mo respektie de la liberte dexpresion. Le gouvernman gagn ena so bann yellow papers, mwa, pou sit bann non, pou pa kontan pinpoint, personaliz bann deba. Nou kone ena trwa, kat zournal a la solde de ce gouvernement, tre bien, dan so bon drwa. Ena de zournal pro-lopozision dan ler bon drwa, nou kone ena trwa, kat zournal ki net ou plis ou mwin net. Me kan sa bann zournal la, ki pro-gouvernman parfwa, pe fer bann difamasion, bann minis pe fer bann difamasion, pe zour bann zournalis, pe tret bann lezot dimoun dan lopozision latet pike, ou ena bann dimoun, mo tann dir, enn parti politik dan Moris, ki anplway 20 a 25 dimoun a Ebene, ki zot pas tou zot lazourne peye grasman pou pas bann komanter lor bann dimoun indepandan, kouma Dave Sunnasy, kouma Radjen Narsinghen, kouma bann lezot dimoun. Kouma dir, pas bann komanter dezoblizan e difamatwar parfwa. E fake profile an plis. E servi fake profile. Sa bann dimoun la, kan bann lezot dimoun inn al fer konplint, pena okenn arestasion. E tre danzere, koman se fe-t-il ki tou sa bann dimoun ki pro-gouvernman, ki'nn fer difamasion, ki'nn met bann komanter ki pa bizin lor Facebook ou bann lezot rezo sosio, zot, zot pa arete, e par koinsidans, bann dimoun ki net, a ma konesans, Madam Romani, mo pa konn zot kouler politik, e Rachna osi, zot net, ouswa zot ena lezerman enn inklinasion politik, e bann dimoun ki vreman net, ki zot, kan zot pe difame, bann atak ki inakseptab lor Facebook, kan zot al fer bann deklarasion, no action, pena arestasion. E ena boukou bann fake profile la, ki fer bann insitasion rasial, ki tre, tre grav, sirtou apre lamars di 11 zilye. Mo'nn trouv sa boukou e ziska zordi, bann profile la ankor la, SNJ ti'nn ban depi novam, me bann la, zot ankor la, zot ankor pe poste bann zafer. Se pou sa ki mo ti dir taler la, mo dir zot pe insit dimoun servi fake profile. Mo poz enn kestion, nou pou termine zis apre. Eski, Rajen osi, eski nou liberte d'expression li arete ou koumans laverite ki deranz? Me zisteman, mo gagn linpresion, par rapor a sa lalwa la, mo gagn linpresion, ena bann dimoun pe, kan bann dimoun pe koze, mem zot pe dir bann zafer ki korek, ki sa agas zot, fer zot annoyed. Kone ki sa bann konsep, when are you annoyed? When are you distressed? Me se bann konsep ki bien sibzektif. Ti gramatin, mo mal leve, ou bizin determinn li par enn psikolog, par enn psikiat. Non, ena dan parlman. Aster lapolis, li, mo pou donn lexanp, Dave. Lapolis, ena enn kamarad Rodrige ki abit an Angleter, li pas bann komanter depi Langleter, ki normalman sa lalwa la, ICTA la, li pena seki nou apel lefe extrateritorial. Me pourtan, lapolis, a de repriz, inn aret sa Rodrige la, ki'nn pas komanter lor enn politisien ki dan Rodrig, inn aret zot. Excès de zèle de lapolis. Pou dir ou, enn case an Inde, hein, le case de Shreya Singhal, 2015. C'est un arrêt extraordinaire dans l'Inde, de la Cour suprême indienne, ki enn seksion de lalwa, seksion 66 de Information Technology Act de l'Inde. Sa seksion 66 la, kan ou konpar li avek seksion 46, li plizoumwin parey. E Lakour Siprem de l'Inde, pou enn segonn an 2015, pa'nn ezite pou deklar sa lalwa la, seksion 66, ekivalan nou seksion 46, antikonstitisionel. Akoz sa ki mwa mo krwar ki madam Romali e madam Sinot, zot avoka, si zot, mo sir de bon avoka, zot pou fer zot travay bien, e zot pou ena tou sans, en se servant de ce case, de ce précédent. Bien sûr, sa presedan la, li pa pou ena, kouma dir, mem lotorite ki si ti emann di Privy Council. Me kanmem, li pou enn persuasive precedent. Sa case de Shreya Singhal against Union of India, 2015, enn ka interesan pou bann avoka la site an kour, ena plizier bann lezot pei, kot ena bann, kone Moris, la nou pe, Moris, fason nou pe ale, nou pe met dan mem kategori bann pei kouma Siri, kouma Liran, kouma Kore di Nor. E nou pe bouz ver lenor de la Kore di Nor. Par kont, nou ena bann lezot pei kouma Nouvel Zeland, bann pei kouma Lalmagn, bann pei kouma Iceland, bann pei kouma Danemark, bann pei exanpler kot ena enn lapros pli liberal. Zot pa pou permet dimoun fer avoy bann mesaz obsenn, pa pou permet dimoun difam dimoun, me enn lalwa boukou plis ki respektie de la liberte d'expression. Malerezman, Moris, a enn sertenn epok, ete bien klase an term de human rights an Afrik, me la, mo gagn linpresion, ou mem, Dave, ou konn bien, ena lorganizasion amerikenn ki a de, trwa repriz pe kondann Moris. Momem, lor laliberte akademik, Misie Parsuramen, lex-minis de Ledikasion, ex-direkter de UNESCO, Misie Gopee e misie osi bann lezot sindikalis, pou sezi ILO, pou sezi UNESCO, pou sezi European Union, momem mo pou ale bann instans internasional. E malerezman, la klasifikasion de Moris pou tre, tre afekte. E dimoun souvan panse a tor ki human rights se enn zafer tre filozofik, kapav met enn kwin pou le... Non, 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 non. Ou pou trouve ki pou European Union, pou bann pei kouma Lamerik e nou zordi, sa zafer la, li lie sa. Tout à fait. Hein? Aid, li linked avek human rights. Me malerezman, zordi, mo kapav dir li, mo pez mo mo bien. Enn moman, mo ti pe dir Moris, atansion, nou pe koumans baskil dan enn diktatir. Me zordi, kan mo trouv fason brital kouma madam Romali e kouma madam Sinot ti arete, mo kapav dir, mo bizin aret dir ki nou pe koumans rant dan diktatir. Se vreman, nou pe rant dan leta kouma Lakore di Nor, nou pe rant dan leta kouma Liran, nou pe rant dan Ouzbekistan, nou nepli dan nou zoli lil Moris. Pourtan, nou klasifie antan ke full democracy, me mo vreman inkie pou klasman ki pou sorti 2020. Mwa, mo sir ou, Dave, ki avek tou sa bann rapor ki sa bann dimoun kredib, ki pe avoy sa bann lorganizasion internasional la, bann rating agencies an term human rights, nou pou ena problem. E deza nou lekonomi pe chite, e avek lor la ou pe bafwe human rights, Moris pe vinn enn diktatir, pa pe vinn enn diktatir, avek sa arestasion la, bann lexanp konkret, nou fini kareman dan enn diktatir. Ser zami, nou pou bizin fini par la mem. Donk, nou ti dialog avek, hein, les hors-la-loi de la République de Maurice. À bientôt pour une prochaine. Live and let live. Mersi, Rajen, pou to prezans. Plaisir.